Cyfarfodydd cyffredinol ar gyfer busnesau cymdeithasol cyfyngedig. Cyfarfodydd cyffredinol blynyddol. Mae cyfarfod cyffredinol blynyddol busnes cymdeithasol yn gyfarfod o aelodau i bleidleisio a gwneud penderfyniadau ar amrywiaeth o faterion ac yn helir ar ôl diwedd blwyddyn ariannol y busnes. Nid yw'n ofynnol yn ôl y gyfraith i gwmnïau preifat gynnal cyfarfod cyffredinol blynyddol, ond mae cynnal un yn arfer da gan ei fod yn rhoi cyfle i gysylltu'n uniongyrchol ag aelodau a'i hysbysu am yr hyn y mae'r busnes yn ei wneud ac yn ei gynllunio. Agenda'r cyfarfod cyffredinol blynyddol. Yn gyffredinol, mae aelodau'r bwrdd yn penderfynu ar agenda a bydd yn cynnwys eitemau fel derbyn adroddiad y cadeirydd, derbyn y cyfrifon, a phenodi neu ailbenodi cyfarwyddwyr ac archwilwyr. Bydd eitemau safonol y cyfarfod cyffredinol blynyddol yn benderfyniadau cyffredin sydd angen cymeradwyaeth gan dros 50% o'r aelodau yn unig. Pleidleisio a chworwm. Mewn cyfarfod cyffredinol, cynhelir pleidleisiau naill llai trwy godi dwylo neu drwy gyfrif pleidleisiau. Cyfrifoldeb ysgrifennydd y cwmni yw sicrhau bod y cworwm angenrheidiol o aelodau yn bresennol. Os na fydd cworwm mewn cyfarfod, bydd eich erthyglau cymdeithasu yn amlinellu'r broses ar gyfer ailymgynnull y cyfarfod. Cyfarfodydd cyffredinol eithriadol. Cynhelir cyfarfodydd cyffredinol eithriadol pan fydd angen cymeradwyaeth gan aelodau cyn y cyfarfod cyffredinol blynyddol nesaf. Yn nodweddiadol, mae angen pasio materion cyfarfodydd cyffredinol eithriadol fel penderfyniadau arbennig ac mae angen cymeradwyaeth gan 75% o'r aelodau. Fodd bynnag, gall eich erthyglau nodi bod angen cymeradwyaeth pob aelod ar gyfer rhai newidiadau penodol. Cyhoeddi cyfarfodydd cyffredinol. Mae angen o leiaf 14 diwrnod o rybydd ar gyfer unrhyw gyfarfod cyffredinol, oni bai bod eich erthyglau yn nodi cyfnod hwy. Gellir lleihau hyn os yw 90% o'r aelodau yn cytuno. Dylai'r hysbysiad gynnwys dyddiad, amser a lleoliad y cyfarfod a natur gyffredinol y busnes i'w drafod. Mynychu cyfarfodydd cyffredinol. Mae pob aelod yn gallu mynychu a phleidleisio'n bersonol. Gall aelodau sy'n methu mynychu benodi dirprwy yn gyfreithiol i fynychu'r cyfarfod cyffredinol i bleidleisio ar ei rhan. Gellir cynnal cyfarfod cyffredinol yn electronig hefyd. Ar yr amod y gall pawb sy'n bresennol gymryd rhan lawn yn y cyfarfod. Cadeirio cyfarfodydd. Fel rheol, cadeirydd bwrdd yr aelodau fydd cadeirydd cyfarfodydd cyffredinol. Ef neu hi sy'n rheoli'r cyfarfod ac yn penderfynu a yw penderfyniad wedi'i basio a'i peidio neu wedi'i basio ar mwyafrif angenrheidiol. Yn wahanol i gyfarfodydd bwrdd, nid oes ganddi bleidlais fwrw. Cofnodion. Rhaid cymryd cofnodion o bob cyfarfod cyffredinol a phenderfyniadau gan aelodau a rhaid eu cadw am 10 mlynedd o leiaf o ddyddiad y penderfyniad neu'r cyfarfod. Llongyfarchiadau. Rydych chi nawr yn barod i gynnal cyfarfod cyffredinol. Cysylltwch â ni yn sbwinquiries@wales.coop neu a'ch cynghorydd busnes i gael cyngor pellach.